Jadi kurang dotong parsinabul tulang. Olo. Beda ni parsinabul, parsinabul dan iboto. Persinabul. Apa mana ngaraja hata di bain dulu. Jadi ada beda nih parsinabul Parsinabung. do parsinabung. Molo parsinabung imana do parsinabul do beda do. Jadi ngapi ga usuk parhata. Au upao to diriku. Do amang arti ni parsinabung niku. Dan di boto. Roho tu Jawa tarin na melus nona. Apa molo sebenarnya molo parsinabungi ide saya kon molo op parsinabung si ulaunada mon alai sada adat na bolon. Contohna molo makuling maugong sa bangunan. Marhite guarni ulam may doki molo na jol adong do mauli bulung. Saur matua. Marni ni marnono. Iko parsinabung do pangulaonon dison. Dang parsinabul. Dang parsinabul. Alay isi manakan ng idok parsinabul. Molo dia da bata sa tikos na. Agodang tunglu ni dala na jala odo na masa jala po na tutuyo petu iba songonod. Niya tao no. Molo parsinabung imana na idok na parsiatut na purab bulung. Ima parsinabung. Jadi molo didok parsinabung parsiatut na purab bulung. Bulung ni ulaw na hado. Debat. Ima debat tiar. Isa dokon napura sirararuk siatu panyamat ninata soripada solom-soloman nyamata raja. Di bibir do daina ditolona do yang gota bona. Si pasidak paneli si paulak posaloja. Asana pura tano-tano rangking marsirang koman. Badata pada tabita marsigong koman. Ikoni do akarni hatau. Molo parsinabul, molo terjauh nasida parsinabul, molo ditikula bolo matong. Molo nunga parsinabung sitiok ulaon. Artina masa-masa dana masa di sadahuta. Disuruh ma roh hula-hula na di sialana masa. Diotang hula-hula akahula-hula na katulang. Dison majalo panuturio do parsinabung hu parsinabul. Ise parsinabul base do parsinabul parsinuabulu. Ido parsinabul. Ase do parsinuabulu. Ido sarong hata-hata mandok. Sinuabulu si ben nalas sinuan ada johot uhum si ben nahoras. Alaniahon. Bakona ro na jolo halak kita molo marhuta do putta na jolo selado tiduluk-dulu. Tano do didului na lapar gadong-gadongan. Alay kacang maalogo. Disuari mabulu di pinggir ni hutaw. Ida sedo sinuabulu si ben nalas inna. Dang saha biya logo itu hutai. Ida sedo kon par sinuabulu sibuk keharbangan raja na ni dapot. Ima na tutuan ni huta. On perlu digaris bawah dia dak Batak. Marga tutur huta adat. Marga tutur huta adat. Naduodo. Molo di hutai ido na masa paradato. Asing luat asing paradaton na. Kanido molo rosian samosir husidikalang marulan si adong do beda ni ada na. Na masa di ulah di hutai alay dang nagabi adati bisa gai. Tong do songoni pardalan ni adati alay na masa di hutai songod dia pardalan ni paradatonon. Dang naboy tawruy adaton do natatabay. Alay songod dia somal na pardalan na. Alay asa didok parsinabul. Molo didok kor raja hata. Parsinabul. Molo songon dia. Arong mapangulian amanang pamuliboro. Ayo nyo, mo bidana. Molo parhata. Tu parsinabul. Molo parhata imana. Pamulian mamanang panguliboro. Ima molo parhata. Ima raja na di pajolo. Molo siap parborui. Raja panukod doho panise. Siap paranak raja ni pangalusi. Ima parhata. Alana sanon. Nasa liringon si pinarwahon. Ay sino parsinabul. Ape ulaon pangadati yun. Dohot. Ulaon tersongon pangulihan atau panguliboro. Jadi ono do ipakkeon. Raja parhataon. Parhata. Gabi dido parsinabul. Isi parsinabung tanin na. Salah di. Parsinabul. Salah di. Isi do parsinabul tabuin na. Padahal parsinabulon laki nga terbukti nahi tudi tujuan na kan? Iya. Parsinabul laki tudi tujuan na tenaking? Molo parsinabul si Pitagorsi mo. Si Pitagorsi. Ima ogong sa banguna. Molo parsinabul tong do si Pitagorsio. Alanya na jolo asaido parsinabul sila hona do tong parsinabul jalo raji de pajolo di sadarati. Alaya masa do na jolo margodang hutay ulaw las ni roha. Ise nagabe hasu hutay bolo hutay. Ise nagabe ison songon nanido na molo di udaon ada Batak tinalik kulik-kuling tados tu holi-holi molo hahana marulaon naganggina panaboli. Suang songonido molo anggina marulaon ahana panaboli, ahana panaboli. Jadi molo marulaon sa dahuta ulados ni roha ise nagabe panaboli parsinabul.
Di Jawa mana sida parsinabul di hutai nagabe si puka ada do si ulahona. Ima tujuan di parsinabul kan? Ima parsinabul. Parsinabul. Dia mau tu parhata. Parhata mana kani? Aido sedokon godang do parhata aledang piga raja adat. Godang do raja hata nang piga raja adat. Molor raja hata nak kini ngedokon nai omma nidok ni natu habang si tabi-tabi sokok di bukulan di rumah gorga si sadatahi do hita saluhu najala si sadaroha. Ise mahita nagabe raja panise di akka pemuruatta do raja panukuninna. Ima mula siya parburu. Ima raja hata raja ni pinajolo. Ima parhata. Unang idok parsinabul lon. Unang idok parsinabung. Molo nunga parsinabung imana. Atar songo-songo di. Molo nakaning uning-uningan. Marhite sarone etek tangading. Dipitar on amang padde. Molo hola parmusik do mong ni Japangi. Dimita mang parmusik nami inna. Alay mo lo nga ison nakaning gorsi, ogong sa banguna, makuling taganing do sarone bulon. Ido mon par gorsi. Unang ido par gorsi. Gorsi do na ipalo ni nasida, na ipakuling nasida, magossi guarra. Nalasi tortorota. Jadi, namamita gorsi ise, parsinabung. Namamita amang padde ise, raja na ipajolo, ima raja kata. Adong do kaya na. Ay do sa kon, martapuk bulong, marbona sakkalan. Jadi disontak ni bulung ni adat songod dia do bonana si ulahon na mangulahon. Unang tarokon parsinabung na in na hape ulahon. Molong ngay dokon bangaro parsinabung do na makatay di ulahon. Berarti ulahon ni ulah bolon. Parsinabung do na makatay di utan. Berarti ulahon ni ulah sada ni roha, dos ni roha. Jadi itu saya sinakkan ngeting beda na. Molo tu raja parhata tu nama rulaun pamuliboru do panguliana. Ido. Ima ada Ima raja parhata. Raja na pinajolo. Raja na pinajolo. Jadi iro to, jadi nga binoto began. Iya. Iro yang sebenarnya. Jala perlu garis bawahi. Unang idok molong banguliana medisada huta. Dihamu parsinabul nabi dak kaya di kuala langsung nigan. Langsung. Dihamu do ngasa huta nami. Songon na tua-tua na lao maniroy hami di ulau di partikianon. Tiroy hamu hami. Contohna, sipatang do di sada ulau olo barani madok tu ulau-ulana si dapok solo do naroin. Sipatang. Ini dekat. Sipatang. Alana songonon. Molo tadok si dapok solo na romerdo sa itatu ulat. Tolo. Ikosabaro itatu na sida. Roma siya sa mo sir marula ko sidik kalang. Namasa di hutan nami bado songonon ninna. Irok parboru. Ala si na sida. Hape di hutot dang masa bidulaw songonon. Ala marhica kasib ko era do si bukara banget di hutay. Ima parsinabul na kani. Nga di ulaw kalakiwe na lahat di hutay. Jadi Roma parsinabung. Amang raja ni huta saluhu na do hita tinali pinasa botar kota na si sada anak si sada buru dita si sada ulatung piasing margata hamuno na didapok nami sibuk kaharbangan di utos songo sibuk kaada di uton di partikiano di pangido hula-hula nami songonon na yung sulaon hape natapukan na jalan ng tahiutut to sa lelengo para dato di utos songonon do tikyon madjalo panuturio kami do paniriwa tu hamoy na Roma raja ni huta ima madok na sida setabi di hamu raja do hamu naro raja do hamin na dapat temuna na masa di hutan nami di lo kami songonomma jadi si dapat suluk manaro raja ni huta mamadok kono tula hulata unang gabe hita si patang beta mandok tula hulata dapat suluk naro merdo sa hita oh ida ti ido darang so jadi arong sono musi suku-suku molo arong ulaon pangulianak do pamuliboru atar sering do binegi boro di luar ni tersongo di Jawa manuai di Jawa do di hitan itu sero kena lain tersoba di sana lain lubu lain ikannya lain do huta lain do paradaton dia tersongo non hape saru baru sebenarnya cuma nama ngulahun atar beda jadi bolo tersongo di Jawa on di pangaratonon nikuma ada di pangaratonon sangat jauh beda do adat di huta jauh beda. Di kalau tersongo di huta, ibu atuson, tu pangaratonon, memang agak dang marsitom. Dang marsitom magbe. Ah, di tersongo ada di Jawa manuai, hampir simpel. Tersongo di do noaing bolo na hurang na di si, marang na soboy ketemu di adati. Gudang ati. Didok na tua-tua tulu do filosofita soba mar hula-hula manak mardonga tubu elek marbor na tulun alay di dilo parjolo taula honon
Dang bo hita sobba parjolo marhula-hula. Parjolo do hita manat. Manat mardonga tu. Elek marboru, ro hita mano bahula-hula. Artinya disi, iko parjolo do hita padostahi kana mardonga tu. Molo adong nalaw na masa ulaw di hita. Ta elek maborutta. Sadatahi hita sadaroha, ta sobba hula-hula. Sadatahita do dos nirohata romanobba nasida idolas nirohana. Marhitelas nirohana saha matangiang do pangidon na mata na martua de bata di pasoro ma pasuna. Ido nakani ada bataki. Jadi onna tulo. Alani auro songoni molo dihitaan tarida doi sada filosofi. Didok sobba marhula-hula mana mardonga tu welek marboru. Jala molo manguloni tarida. Tiba sada ulaon las niroha majorok kono pamuliana. Hita na mardonga tu asa mardos ni tahi hita mardos ni roha tapuk kama songo nulota na lama buat tu ni godang taina margodang do nasida jala di pasak nasida do harbe sakti na hupade musik asa nagabe si sada ulun nasida do amang padde nagabe marlas ni roha di sada uluni dum sipuli di bay godang mula marmula na denggan di bay godang soba tu mata martua de bata insongo sikat ni tangiang liak manauli liak panggabe liak parhorason marsisiukan nasida dum nasida marsisiukan di pasak nasida tu boru roboru manobatu nasida dum sai di sobba nasida roma nasida manip ni akaboruna sada tahi sada roha atong di tomohame mahamu songor raja ni hula-hula ana masikopa mabut tu ni godang molo di Jakarta dang adong be terlumo di parserahanon ido bidana kan tersono to mulai pengantin sa gereja tomo hula-hula pasaha nakaningan tutu di sipanganon saha ka para dato kusi mangulosi say ulaw. Dang dos do pero. Dang arong dos ni roda. Ima to nga ulo sereri di ko. Hata ni sa jawi hata ten na lang tari di lulan na to kana di hata halaki sa jawi kagabe boho. Jadi bolo dihitaan. Bolo nga di ulo si nga say ulaw no. Iya. Neng burunda ma pengat tu jawi. Iya. Ay arong mo tong na may hutto tu jawi. Adong. Jolo jawi do. Jolo jawi do baru pe nang nakudi bela pengantin. Iya, iko jolo di iba di jawi beberapa. Jadi bolo ibaratnya memang alani waktu ramu kinat. Mungkin ni adong do sikak ni jawi iba tu pelaminan. Iya. Adong do son iba tu panggung. Panggung may barat to. Terutama na mangulo si tarar katulang na. Olo. Tulang ni itu tulang na. Pengantin bawa. Ima tong itu guma tujabi. Sonaro nga tu pelaminan. Atu pelaminan beto. Mulai ati dang sikak na. Ay makana hado husukus sa daraja parhata di sontang. Inang pala si tudu margajo. Bohado amang didoko kamu na di parserahanon. Sobba marhule-hule marburu nikko. Heado di jalohamu sobba siya burumuna. Jala heado imemehamu akaburumuna ni. Ay oddo irokon na. Molo dung Roma boru marsobba te hula-hula. Si patut ma na memeotta na sida marhite pasu-pasu. Tasiuk na sida. Marhite tangyang taro sa pasu-pasu tu na sida. Didok idisi. Songo pengantin nisan. Masa dok neng manoto ma pengantin roha menu ipajolo na. Ro memang na sida marsobba. Kola sahat hula-hula hutongan ni alamat dung ditomu. Didok dok. Raja nami. Nungatung loja hamuna madigi garu-garu. Manakoki duluk-duluk roh hutongan ni. Hutan namion. Roh hutongan ni alaman. Si gonggom nasa panisino. Di pertikian oper raja nami. Makilala do hami diakka sobuni uwas jasa. Sobu uwas muna do adiakka loja muna. Rodo hami pasahaton aek. Si tio-tio. Songo pasobu uwas ni rajai. Raja nami. Dang pulu barani pulutnya kami pasobaw na siya. Ale marningo do hami diakka na tio-tio. Dang sudah pulun sosako jadi peli. Dang sudah ada do tung kesibiano nami sosadia. Yeah. Roma na sida marsobba. Di pasak na sida mo nakaning manangin tu atakasa pedilian manang agua galas pedi pasak na sida sobba. Alay parhitiad doi marhititangnya. Di pasak na sida harga 5,000 tangan ni hula-hulay. Raja nami si holdorohan nami. Mengus do hami di akka hata puasu-pasu do akka pasu-pasu munay do akka meme munay. Asa ang giat meme munay meme nauli tu hami na julonon. Jupang nami nauli do na denggan. Pasat time tu hamon. Ro hula-hula Roma na sida marmeme. Ipajolo ma pengantin orang tua pengantin. Olo madilan na sida sa 100,000. Dang namata hepengok kalakon. Alay marhite si leot tanang kaning adong do ringgit si tio suara. Natalea tu na sida. Sikat tami taro do hatau pasa paso-paso. Tu sanggara porik tu lubang satu sinur na pinahan gabi na nyula. Bohado sinur na pinahan. Pinarong natalea kuna sida. Alay marhite na kaniringgit tu suara tatalea kuna sida. Molo dito halaki pe pinahan, sinur ma pinahan. Molo na nibek kalaki pe hape gabi mangulakan, gabi mananula na sida.
Ido nakaning Nataliani, marhiti. Baru rokorot tatu geleng burju-burju amang sikola buku na pinang tatuho. Asa ropa tu sidi. Burju-burju amang sikola malo-malo amang ale pulpen na pinang tatuho. Ala kaning anggia matusangga rapor itu lubang satu sinur na pinahan gabe na niula muna. Tang yang nami siya kula huda tuhamu pamuron na. Bokano pergabe na niula na sida. Bodoh orang tanya. Ay martanya kita tuh ani molo sa taulaho. Arong masa alay nakaning gabe na niula muna. Marhite meme nauli meme na denggan. Anggiat ma sinur na pinahan gabe na niula muna. Tameme ko na sida nakaning sedia penataliani. Molo na ito na sida pe anak ni Horbo sa na gabe pagorang-gorangon na sida. Sinur man na pinahan na sida. Molo na ni pakke na sida pe hape manurhau masa topak. Gabe man na niula ni na sida di sida. Ima tayang do pangiro do ka babay. Ito sa manido dia dak bata ko. Jadi nga alabi ngarang berupani titik temuna mengenai persinabul kudiro marpakeon do persinabung dia do raja parhata beda tidak raja parhata beda do tong tidak pakai kuncina na tolon ya raja na pinajolo raja hata si pita musik raja na ni pajolo ima parhata si pita amang padde mole do persinabung si pita gorsi do persinabul alay molo persinabul nakaning diulaw dos ni roha tarida do Berarti mulu persinabul do na hojong-jong nakanin di tonga-tonga na mangulaw para datonin na. Berarti ulo non ulo dos ni roha. Ngayon ba niya otoy? Olan isi do nakaning di si jong-jongin na. Raja huta persinabul do persinabulu. Na jong-jong ni mamipinatsaren na. Raja huta mayete. Berarti ulo non ulo dos ni roha ni utay. Oh berarti dos do pero di hutang ba ini. Mulu persinabul. Berarti na mauli bulong do. Sa rumah itu do. Di bagian mayete. Wala siya parhatay. Ay sudah do sa ngoni. Ay tarsongon na dong penamoding. Tabo terus siya parpean. Molo ngahebang songonot tangan na berarti ngasaruma itu ba. Molo songonot dope martangi yang iba berarti mangido tangiang dope dang sari matua dope. Ay siya parpean na tari do ulon ni halak bata. Ito asita bodati nagabi si do. Ay perlu songon ni parsehalat tulang adong basonon. Na masa di marga nami songonot do di lo kami di pungan nami inna. Unang ibu marga tu adat. Marga tutur huta adat. Ay do. Ay kaya dokon mololaw tu sa duju pang namin margaw sa ngonod do para daton na beda luat beda lubuk beda ikannya inna molo yata sa kan be asing huta asing para daton na kaya asing marga asing para daton na huta ido na gabi ada sungod dia na masa diutay olo jadi ido memang idok filosofi pedisi beda asing huta asing para daton ay datong buanon son hita sa jawon ape muli maburuta manang na anak ta Kusamosir. Mang na tu daerah Sumatera. Di si bunut ta mau ada nason jawon para tanon. Ay palaw kita siya. Dato betong. Jadi kotong do ada ni ihitado. Ala tu misalnya isi do perburu. Isi do perburu. Iya laki maulaon. Boleh nama magwarna kan? Boleh nama. Halaki da mahsuton ulo. Jiro para anak senon. Sepangarap tonon. Dia tu munun ni para nakon ada na masa di pangaratono manang na tulang majo kita maparburu muli maburut tu huta usamosir di parsamosir ma ulonon di parsamosir ulonon di parana di parana parsamosir tebo marubong atta horas mahami naman dapat tok kamu na horas do jala sehat do hamu na dapat tok kami di pertikianon ulonon na masongonon nita hape di huta idang masa di ulo songonin si patang do na sida man do tu hita sida po solo do hamamang naro pemurut taman do si mardosa na sida. Alay, raja ni dong asahuta. Hamudo raja na ni dapot di uton nagabe man ni Roy Hami do manuturi Hami. Dipangido hula-hula nami songonon. Nasida man napatakason raja ni huta nakaning. So di na masa ulaw ni. Di na masa ulaw. Raja do hamamang naro. Raja do Hami na dapot muna. Ido si dokon sa loo na bangsawata raja. Ido. Sorry me. Ale berlanjut do behida, gudang do bisi gudang. Kebetulan tarang rangi. Neng berangkat mana kita pesawat nengah mana kan? Ayo. Jadi mulai mah di Laisiboro. Oke, mulai itu telah. Batak Raja. Iyo. Nah lagi terus dulu. Nah lagi viral di TikTok. Di TikTok. Dia lagi kembak malai. Saya sukses malai. Iyo. Raja Parhata termuda di amin. Sesa Indonesia. Luar biasa. Jadi aku berharap dobe orang orang lain gudang do bisi sukun aku tulai. Boy Jepang itu pulang dia rena uli. Jepang saya kira
sehat lah terus, semakin sukses dan semakin diberkati oleh Tuhan. Iya, siap tulang. Amin. Nauli tulang. Malah kurang dah, kurang. Orang selera. Kasih petam saya di. Luar Iya, biasa. Pak. Oh, oke tulang. Di ulang naneng romsi. Oke tulang. Oke, horas.